Deepawali nanyani hinai thangmani nogo borok krishini abahno sikuk dolsa phaiui horok kuthuk jarao rangchakri cha tei balarok tlangai thangka obahni kotor party mongui thangka belbari RD block bai khe khopjak mangkanto gamio buku Orchana Debromani nog kungo obahni koktuma thumai rokno kok saikkhana rwkha Hingke pora hamani hingke yang tike hapkata yang tio toga no ngko borok sekagei yang ti hapkata borok Bawono bisingtui ayen tui phajani kuno duga kering nata. Ayen ni khe doga kerei nge ayen ganti nong khe boro yang ti toga sekagei yang ti hapkata amo khangwa puru soi jin kalango berabi kalang ya. Main room gana ni huwa bo. Main room hingke sino bo. Aro hapkata. Ara hapkata. Kai ke boro yang ti na hapo amo ka mami songwa ni room. Hingke boro ike yang ti pokogei hiya bo sikare ro koi thangba ja. Hi boro yang ti pokogei boro yang ti hapka. Yang ti hapka. Yang ti khe borok thangkata yang ti khe yang ti otoga khe ang berak jaya no omo khe asuk kesar ni ba berak kolang ni ata bo khoba ke yang ti khe borok otoga no to juk tongui ne pora khe khogui mano poro juk kuri nge ba khe borok khogui manai saimana jokhon te sine borok onogo yang ti hakba khe manai hine saimana ne borok khe khogo Naisomui ro do. Naisomui ro ko tongna borok sungno biang thang biang khim borok khe naismo se balugui tongna sung to saimia ba nogni to sung kisai misa ma khanai ma thanai sung nogo mangle sung tongui maya bele nge bor naisoma rok ba khana sung no sung ma saimia bor ba haike talangi thanga nge abo nang jo to ta ko buk sung no bang ko yo joto no hoja tongna ni ungthu amo hai ro hangke belai khana saya no khogjang ma rong ko nong nu khungo amo rangri bo khati toni malia rangsari se bo khati toni malia bebang so haike talang thangbai hongga baba gorib khana ni palai adiba yabon joto no nang kesaro joto no hoja tongmani ungthung amara hai hingke belai khana saya gana gini ni na tongna hene angka wansugu omo bo kami klai mo abo hangkai sini abo hangkai mangkanton para nini bumungke ani bumungko Orchina hingke wife sero le khokjakna ni nogro ani noko to tak no porthom khongsang mani hingkai to gam ba ke nang bo hoja waise bon ma manja ko tak se porthom manja ko hingka ba saibo mansu ya hingka ba sung ba haike thangsaka sabong tinga ni siba habon tak